Oh ma si podet ischire ite diaulu ses iscriende? Ddu nau sempri, ma a su mancu u' 'orta dogna tanti nci dda fais a ti fai is fatus tuus? Est una cosa privada. Ite bi bufai? Gazosa. Gazosa. Gazosa, no Sprite. Gazosa. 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 Acqua. Acqua. Acqua gasada, chi dda tenit gasada. Su mancu unu chi bufat una birra. Deu. Cristian. Deu. Una birrixedda bella frisca. No, a cust'ora non mi Aici praxit. ti 'ollu. Seu arribendi. Po immoi acqua. Anda beni. Oh, e tantus. Beni agataus. Gratzias. Tui puru. Deu custu ddu connosciu. Si? Deu puru. E chini dd'at iscritu? Dd'at iscritu issu e deu dd'apu apu circau de ddu furriai in sardu. Ma no chi non dd'as fatu tui. Est berus, non si dd'apu nau ancora, dd'apu pigau de internet. Chat GPT, dd'as postu in su computer. All'intelligenza artificiali apu Ma ddu scisi comente est nascia custa cosa? A scola, a scola de sardu. Ah, poita tui andas a scola? Eia, poita non ddu sciu chistionai meda beni, ma soprattutto scriri. Intzà apu nau, bollu imparai su sardu e poita connoscemu a custu piciocheddu, Piciocheddu. Parit unu pagu Emilio Lussu. Emilio Lussu parit. Custa bravixedda aici. Eh, crescit aici oramai. E dd'apu nau, poita no faeus una una classi de genti Strana, ci fiat una de Desulu, una de Aritzo, una polacca. No, rumena. Ah, rumena fiat, pariat polacca però. Fiat a imparai su sardu. Eia, e dd'at imparau, ddu fiat imparendi puru, mellus de atrus. E su maistu fut issu, su maistu fut issu. Bravu maistu. A narau fiat Bravu maistu. Non ddu scidia ca fusti maistu de sardu. E una diri ita apu fatu. At portau Gramsci. Ddu 'olis contai tui? No, conta tui. At portau Gramsci, Grazia Deledda E poi Francesco Francesco Abate, naramiddu tui. Mia madre e altre catastrofi. Apu pigau una paginedda, apu nau, imoi provu a fai unu esercitziu apitzus de custa paginedda, dd'apu furriau in sardu po fai biri cumenti funtzionat. E fiant totus certendi. Fiant totus, no poita no nau diaici, no deu non ddu nau diaici, no a Desulu ddu naraus diaici. Centu concas e centu berritas. Certu, ma sempri aici. Su contu est cussu. E intzandus poi una diri nd'apu fatu u'atra pagina. Deu apu biu totu sa classi arriendi, ma arriendi meda E mi seu agatau chi fiat una bella maniera. Maniera? E maniera? Deu ddu sciu. Ah, tui ses cumenti la maestra Lucia Mira. Maniera, insomma. Fricadindi, deu ndi sciu unu paghixeddu e unu paghixeddu. Oh, là ca. Est prus facili, maniera. Mi seu portau su cani pastori. Immoi chi chistionendi beni, poita s'est postu e at imparau puru. Dai. E ita femu narendi? Eh, custa est una manera, maniera. Eh, cumenti si narat? Una bella maniera. Naramiddu, cumenti si narat? Una bella manera. Manera? Manera. Fratelli Manera? Ita manera. Giulio Manera, fut unu collega. Eh, certu. Giulio Manera. Ca apu traballau puru cun Giulio. Bravu Tropu fiat. simpaticu. Ti at fatu la corte m'ant nau. No. No, no fiat berus. No, fiat fàula. Amigus. Ah, va bè. No. Atru? Amigus. Scusemi. Là, arribau. Acqua po sa senniora. Custa est una cosa seria, spatata. Gazosa po su picioccu e birra po s'omini. E ghiacciu non mi ndi ponis? Ghiacciu oi, là che est doppia tariffa cussu ghiacciu. Custa birra. Portami su ghiacciu. Arriba cussu ghiacciu, bieus chi ddu teneus. No, custa birra est stravagante. Custa Poi mancai ndi dais in dispensa unas cantu. Cancu atru ndi teneus. Eh poita Tzurrundeddu. Bellu nomini, no? No, ta bellu, Tzurrundeddu. Ma bella custa etichetta, eh? Ah? Ah, eh. Tzurrundeddu, ddu scis ita est su tzurrundeddu? E certu. Batman. Casteddu si narat? Si narat. Su gruppu puru nc'est. Ah eh non mi dd'arregordo. Deu non ddu sciu, no seu casteddaia, duncas. Arratapignà. Ratapignà. Arratapignà. Eh. Femu narendi de manera, fiat innamorau perdiu. No, ma che, chi fut innamorau. E poi ci racconti. Eh, de ita? Di tutti i cuori che hai infranto. Ariseru fiat giobia, cumenti narat. Femu narendi, fiant totus arriendi meda, nci apu pentzau sa noti, mi seu scirau chitzi, come dogna dì, e dd'apu tzerriau, ma issu fiat dormiu, mi fiast dormiu. No no non mi nd'arregodu custa cosa, ma siguramente est diaici. Si scirat, mi tzerriat. Scirat. E ddi nau, ascurta, ma segundu mei nosu depeus fai una cosa, custu libru chi deu dd'apu pentzau in sardu, Ah, dd'as pentzau in sardu. Dd'apu pentzau in sardu. Poita. Poi ti torrau a sardu. Eccu poita, poita ses arrennesciu a ddu fai beni, poita est pentzau in sardu. Candu deu fatzu s'editing con s'editor Rosella Postorino, chi est sa mia editor de bint'annus. De sempri duncas, de candu as cumentzau a iscriri o no? No. Candu as cumentzau a iscriri tui? Millenovecentonovantase. Cumenti si narat in sardu? Millenovecentonorantases. Eh, is numerus funt dificilis. Vai. E duncas candu. Issa mi narat sempri, tui Gazosa cun ghiacciu. Oh, grazie. E poi però mi depi contai cuddu contu de sa gazosa ca m'iast nau. Su contu de sa gazosa chi deu mi seu agatau candu chi femu sardu, candu femu piciocheddu a Firenze cun babbu miu seus andaus in ristoranti e arribau su camerieri, unu bellu ristoranti, babbu miu fiat abogau Unu bellu ristoranti e deu apu castiau su camerieri, m'at detto il signore il signorino gradisce e deu gazosa. Issu m'at castiau e m'at nau ah gazosa, babò mi capito? Con la o chiusa, gazosa. No, che poi fiat gassosa. Saludi intzandus. Saludi. Beni agataus. A sa pati. A sa pati. E femu narendu, issa mi narat sempri, tui fais i, imoi ddu nau in italianu, la costruzione, la costruzione della frase, de sa frasi, bravo, ponit sa manu diaici però, cumenti ha detto che Come Cumenti? Se parlassi in sardo, cioè con la posposizione del soggetto, del verbo e questo è un. Cumenti chi fessit in sardu. E questo è un dramma perché anche negli altri romanzi io mi devo ricordare che poi devo rispostare tutto quanto. As cumprendiu? E duncas sa tradutzione est stetia Quindi dd'apu tzerriau e dd'apu nau, depeus fai unu libru. Seu andau finzas in Nuoro de s'editori de s'Ilissa dd'apu nau, deu bollu fai custa cosa, issu m'at nau, bella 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 meda, Ddu faeus. Ddu faeus. M'est calau guta a mei, apu nau, ita mi pongu a fai. Oh, dd'ant pagau puru eh. Dd'ant, dd'ant pagau. Manca lu cantante o la cantante però. Lu puoi fare tu magari, Vedi, non tanto che Io. Non canti tu, non ti piace cantare? Boh. Che pezzi hai portato tu? Io gli ho portato Creep del Radiohead. Ecco. E Smells Like Teen Spirit del Nirvana. Nirvana, Grunge. Beh, meglio mi scuso. Siete tutti nati alla stessa... No. No. No, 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 no. Perché? Perché la chitarrista Eh? vuole portare gli AC/DC, ma a me sinceramente Non ti piace l'ACDC? sono invecchiati male. sono invecchiati male. Perché sono invecchiati male? Riconosco che sono brave, ma cioè hanno fatto veramente Sono bravi. tutto uguale. È un poco riduttivo, bravo. No, dai. Ma tipo che pezzi? Tipo, volia portare Highway to Hell, cioè... Ha ragione che ne c'hanno le Cosa più banale. Banali no. Sì, dai. Sono un po' vecchie. Se tu capisci una canzone dell'ACDC, cioè Highway to Hell è banale. Banale proprio, vabbè. Beh, Radiohead è un'altra musica, un altro pianeta. Sì. Radiohead non invecchieranno mai. No, mai. E poi invece, batterista? Batterista, mm, sì. E io ho suonato Qual era il Come si batterista, guarda? mi hai detto? È un amico mio di Telza. Sì. Ha suonato... Amico e basta. Ah? Amico e basta. Sì, amico e basta. Noi fiesta, scusa? Ad Alghero. Come ti si nara ad Alghero? Salighera. Non me li leggi aici? Anzi, iat essi mellus l'Algher, poita Issu inguni si eh, chistionat L'Algher. catalanu. Eh, però in sardu li nant Salighera, Salighera. certo. È l'offio. È l'offio. Eh, come ti Saligheri? L'offio, vedi, questo è casteddaiolo. Eh certo che sei casteddaiolo. E tu di undi sesi? Tu di undi sesi? No, deo seo de Siriugus. Ma vai Siriugus di- Donigal. Non è di aici. Ah? Eh, sì. Aundi ti ses A coiada? traspartis. No, mi seo coiada a Casteddu. E aundi bivisi? No, seo nascia a Casteddu, ma seo nascia a Casteddu aici... Eh, e aundi bivisi? In Casteddu. Aundi ti ses coiada? In Casteddu. Aundi funt nascias is fillas? In Casteddu. E ses casteddaia, ita No, bolis? no, no, deu no seu casteddaia. Ma che? No, no mi. Narant totus No mi diaici, intendu oh is casteddaiu. casteddaius, is casteddaius, totus a Casteddu. Ma mi dda seis atendi beni a Lia? No, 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 nendi fueddus maus, no tenint arrespetu po una sennora cumenti a mimi. Era un era un rapporto riportato. Apu nau sceti calloni duas bortas. Funt duus! Un'atra ndi Funt duus, no no. Fintzas a tres andava bene, dopu però cambiant is dinamicas. Ma est lòfia custa gazosa, ita m'as portau? No, cussa est sa. Beccia De candu dda birias, dallo scudetto del Cagliari c'era No, questa custu est su gazosa. babbu, de candu fut, anzi su nonnu. Ollia Teniat prus su a bar prestu. su nonnu. Immoi est gazosa. Su silleri. Narami totu. Sballiu calincuna dì fait in su quotidianu apu ligiu ca eis fatu cincuant'annus de de teatru in Sardegna. Si, si, si. Non si narant custas No, cosas. cincuanta no si narat, no, deu nau, non mi nd'importat nudda de s'edadi, deu non tengu custa. Cincuant'annus de? De teatru, De su teatru de Sardegna. Teatru de Sardegna funt cincuant'annus, seu nasciu in su millinoixentusetantatres e duncas funt cincuant'annus. Deu puru seu nasciu in su. S'edadi Deu seu mia. intrada. S'edadi Ma nostra. poita mi ses fissu tochendi? Tui ses Portobello, ti ses fissu. No, che mantenni ca fattu fortuna a toccai sa Eh, ma gomma. no, de cussa de s'atra parti però. E dai, tipu Frankenstein Junior. Siga a contai, Lia. Palo in frasca. Ah? No, no, è giornalista. Non fiasta giornalista. Seu scrittori, Ah, seu sei giornalista, femu DJ, seu... No, ah, custa, custa, custa est sa cosa chi m'interessat de prus, de tui, ddu scisi. Poita tui ses stetiu unu grandu DJ. Ma grandu, comenti grandu... Ma is tempus mius Dai, però. il resto in scuola tutto bene. A parte questa questione della band, del gruppo. A parte questa questione dello 5 in inglese. Gli ho recuperato veramente. Recuperato? E cantu hai preso? Boh, non me l'ha detto lui, però vabbè, gli ho No, recuperato. più o Ma ha meno. detto che gli ho recuperato comunque. Se non recuperi gli, altro che lo lavoro ti tocca Eh, è studiare e vero. studiare. Mamma mia. Tu non ti puoi permettere di, eh, di essere rimandata. Come fai? No, Che Forza, voglio. cioè, Ma dovete bocciare. veramente impegnati. Dai, no. Impegnati a recuperare di quello. Mi, si, si ponint a arriri is piciocus Poi- giovanus, poita non ddis praxit, candu nau long plane, e che cos'è long plane? Eh, ma funt torrendi. LP. Eh, manco Ma l'LP. a is tempus Manco mius CD naraiaus giai, giai, LP e e e disc jockey. Tu ddi nas disc jockey, non ddu scint ita 'olit nai. Ah. No. No. E tu fusti unu disc jockey, ah no? Unu de is primus, in is annus otanta? Otanta, novanta. Eh, cant'annus teniast in is annus otanta? Apu iniziau a millenovecentosetantadue. Dd'apu acabada. Tantu in is annus setanta, quindi anche. No, no setantadue, scusa. Ah, eh, settanta cambia meda. Settan... Eh no, aspetta. Cant'annu teniast in su Aspetta, setantadue? quattordici. Non mi dda arregordu prus, su Figarini. Fai su contu. Vabbè. 64, Io seu nasciu matematica in non seu brava. 64. Catodixi annus iat essiri. Ma chi era fraghi? Catodixi annus No, fiasta poita disc jockey. cambia, poita Eia. cambia meda. Ma cambia traballasta su genere proprio, musicale. Sì, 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 poniasta siamo andati. musica. Ti ricordi sa Radio Alter? In certo, via La Marmora. è una dei primus. Eh, femu unu piciocheddu, seu andau cun is discus, apu bussau, Prost. ant obertu. No, ci fiat Garibaldi. Ah, Garibaldi. Ti dd'arregordas a Certo Garibaldi? che mi dd'arregordo. At obertu sa porta, m'at castiau, ma Scusa, no, chini fiat Garibaldi? No, Garibaldi. Garibaldi. Custu personaggiu. Su meri de su locali? No? No, era anche uno... De sa radio. Ah, de sa radio. Unu de sa radio. In is annus setanta fut connotu meda, in is annus otanta fut. E tui aundi fiast? Famosu. No, deu fia giai traballendi in teatru, eh. Iat giai fatu cant'annus. Setantacuatru. Duncas io giai. Ddu scisi che deu tengu fotografias tua? No. De candu fiast. Eh. Giovonedda no. Oh, fiast meda bona, ddu scisi? Eh, ma meda! No, vabbè, Sì, ci fiast tui, ci fiat genti chi immoi fait su politicu, ddu scisi chini? Eh, Luciano Uras, ah, è una delle prime cose che apu fatto. Ascolta, ma comente si narat in sardu? Bella, po nai bona. E bona è l'offio. Bella, bella, bella esistit in sardu. Fiast bella. Belligedda. No, fiast bella. Belligedda. No. Oh. Ermosa. Ma poi vediamo come organizzarci per studiare perché ci arriva una manina. Per la questione della spiaggia. Una gana. Ma da gana. No, più che altro che stanno voleva fare qualche cosa. Cosa voleva? Andiamo a Ci ho Cioè, abbandonato. Sì, sì. No, Ah, visto, cosa che sa gana. Babysitter. Ma 15 anni non lo puoi fare babysitter. Devo cercare qualcosa. Ma goditi le che stai. Mica da poi passa tutta la vita tra mi va. Goditi in altre due o tre stadiali, poi a me. Ah, due o tre sono pure troppo. Ah. Un'altra. Da tre anni io ho 18 anni, quindi. A me ci hanno mandato a punta culo a lavorare a 14 anni. A io ero 15 anni non andare e voi andavamo a testa. Io sono voluta andare lo stesso, 15 anni. 15 anni, io, sì. No, vabbè. Che volaria comunque. Hai la soddisfazione. E tu lavoro, la soddisfazione non si agatta il lavoro, si agatta le altre cose. Il lavoro serve per arrivare soddisfazione. Questa non ci appiccicano. No, no, tornavo su, a me mi piace meno questo... No, ma Che tu sei un grande conoscitore di musica. Devo proprio una grande appassionata di musica. Devo però, negli anni Secondo 70, me quindi devo tra usare musica, hard rock, rock. proprio, è diversa. E meno ACDC, diversa. ah, no? Esatto, esatto. E, e no, sa di sì, ACDC e veniva A posti, sì. No, devo le Zeppelin, di Purple, tutto gusto, sa mi piace a me. E te le puoi E mi fare in piace, Parisi? ti mo- mo- E te le puoi fare in Parisi? E non te più fare, devo dire, domandare, devo mi scrivere una cosa, come una, una vecchia rocchettara, devo mi scrivere una cosa, un po' mimi, mi è da piace me. Una delle cose. Una, una biografia? No, sì, no, mi è da piace proprio a contare sa, sa vita mia. Eh, che con, sì, con, con sa, seguendo il resto della musica. Esatto, bravo. Proprio eh, ci sarà di tutta questa musica, mi la piace me. E chi li produce? Certo. Gli dà po' di scrivere una Bianca cosa. Pizzorno. No, Bianca dice. Bianca è più beccia di nostro, eh. De Mimmi più beccia. De Mimmi pure. Ah? No, De Mimmi certo. No, Bianca è una grande scrittrice, eh, però è sti... È, è un'altra, un'altra, un'altra cosa, un'altra generazione. Oh, che bello! Ancora! Va bene, a, a con qua cosa? Non sciuvi dopo. Eh, ma è... Mi pare de essi giù. De pilli. No, de De ai ligi. De ai adesso, ligi. proprio Non giusto, attende il suo voto. giusto, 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 ieri sì. De ai De ai ligi. È ligi. vero, sono funti facili, si funti mega difficili. De coniugare. De De ai coniugare, ligiu. ma de Eh coniugare vabbè, non si ma, può- no, non ma si può no, mo che tradurre. non, non è che devo tornare a Susardo de 80 anni fa. Ascoltami che c'è soltanto quando vuoi in È già canzone. embriaco. No, ancora. È una guerra sottile questa. A Pubbligiu, in un libro, che lui, a, come si narra, a domanda rispondi, a, a, a pregunta rispondi, che tu non ti intendi castellaio, ma ti intendi sardo. E sta fatto un ragionamento a pizzo del suo fatto che possa mi fa generazione è cosa tua, Ah, eia. possa generazione è cosa sua, che non è sa, sa denoso, ma già, insomma, no, so, so, che tu piticco, su lì, che tu manna, però tu non sta, in realtà di non fia tanto questione di essere de Castello de, o de Macumere o de Salighera, De Siniscola. ma de si batti da una generazione che musicalmente e culturalmente si intendia patti da una cosa che via trasversali. E questa cosa da pu, no, non so che sono d'accordo o no, però si dava anche noi in sa mesa. E dopo ne- Io sono d'accordo con questo capponao. Ah, Non sempre però, ma io sono uscito. Poi dopo che sono intendi. Ma isso, tu, tu ti dai ricordo, sai che tu devi stare a scrivere. Po, Cosa signorendi? Arena una cosa. No, no, eh, se ho capito questa cosa con su che hanno Giacomo. Tu avevi sta a scrivere che questa traduzione via da in eh, Castellaio. Ti dai ricordo? sa? Commedia Castellaio, Ah, via eh, stava un, un sottotitolo, un areso, un sottotitolo. E devo dopo una volta devi scrivere che sti in Castellaio. No, in campidanese. Eh, In campidanese. In campidanese, Campidanese. non in castellano. Eh, te sei ragione. Devo dopo una, è sardo. Eh, poi ti mancai un legge di campidanese, siccome ci fu di guerra, sa cosa, sa, ma non di questione. Insomma, non scrivo su nulla, è scritto in sardo. Ah, c'è la parla da chi ne ho, due leggi. E poi chi ne ho si lo leggi da maniera... Come di volte è scritto, Certo, è scritto. certo. E te c'è tanto che Giacomo. Poi adesso ha questione di cose trasversali in adesso. Non t'ho convinto. Non manco di battuta. Ma de ita seis chistionendi? Seu chistionendi ma seis ammesturendi a pari una surra 'e chistionis e non apu cumprendiu prus nudda. Seu chistionendi de custu, chistionendi de musica. Ma ita ses castiendi a mei? Castia a issu. No, a totu e duus seu castiendi. No, deu chistionu de cuddu chi bolis. De musica e de scrittura. Internatzionali, nareus. No, po torrai. No, deu. Cantu si nd'andaus de custu bar? Funt is mesunotti. È proprio lu settore dello turismo che me cioè no non lo so perché boh non lo so cosa fa però non so sviluppo de persone che vengono da quarant'anni e non sanno nudda de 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 noi cioè veramente sono persone abbiamo clienti che vengono da noi da quarant'anni e non sanno nudda non conosceno una persona all'infuori de noi non conosceno una Comu fai tu a andai a quarant'anni in lu stessu logu e non connosci mancu una persona? Ma a parti chissu, ma poi la genti è convinta che la Sardigna ci sono solo le spiagge. E dici cosa fate d'inverno? Cioè, Comu cosa fate d'inverno? È tanto così le spiagge in Sardigna. Eh, però chissu connoscene, chissu l'at mudadu e chissu connoscene. La colpa non era sua, la colpa era nostra. No, secondo me è un po' che cambia la cosa comunque. Che per tre pullman, perché andano i tre pullman a Orgosolo? No, no, perché per tre pullman che andano a Orgosolo, perché la gente comunque comincia a interessarsi pure a altre cose. Oh, abbiamo propagandato sempre solo lu mari e la gente viene per lu mari, non ha fatto un cazzo di altre cose. No dai, va lì, va lì. Se tu domandi a una persona che viene qui da, boh, 30 anni. Eh, quante persone conosci? E Tre, gli dici, tre camerieri Se mai conosci. andato al nuraghe Losa, ti dici cos'è? Non, non lo sa manco le salde, neanche cosa non è. Il problema nostro fondamentale è chisso, che non sappiamo, Chissu sì, noi non beh, sappiamo sì, che sì. siamo e non lo possiamo di certo imparare all'altro. cazzo. Sì, comunque turismo italiano stiamo facendo perché stranieri ne abbiamo avuto un dugnello con Sardegna, ci siamo andati. vero. Sì. Quindi no, non è proprio così. Il discorso è che mi pare uno spreco, un luogo come il nostro, una, una terra come la nostra, che abbia propagandato solo e esclusivamente il turismo balneare. Cioè vuol dire che te sei tronchando l'anche, perché noi travagliamo tre mesi. Noi non siamo stati buoni, però vi pure dire che la gente che viene apprezza chi su più di tutti. Tu l'hai, Apprezza tu chi su l'hai, perché- magari l'hai chi, l'hai sempre Apprezza chi su avuto, perché le dai chi L'hai su. sempre visto, ma uno che arriva da, che, che mare non ha mai visto, arriva a Vignola. Perché il mare non hai mai visto, poco no? Eh, C'è gente che mare non ha mai visto, eh. Io sono accorto, tanto. tu fai di così. E deo anche che ennere a Carrasegare quest'anno, poi zopia l'Aldaiola e non so il risultato. Come te sta andata? Bene. Sempre mezzo, sempre più bello, sempre l'Ardaiola. Fu di su primo anno dopo su Covid. Oh, Si fa Va, ma finza andando a su Covid, la gente si siega e tutto. E, e hanno finza si abbiano scritto in su giornale, io di annullavo, vai da più gente de sos annos. Era este spontaneidade, este trasgressione, namos, cioè assaine, è bello po' usso. Quindi può leare questa al dia. No, è su rasare è bello a... Salute. Oh, salute. Iacco, Miriam, sta appena imbattita da voi. Miriam. O è zona da questo concerto antico? Bello, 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 tutto bene? Bene, bene, grazie. Intendo questionare da Diego, ma di amico me, da di suo lavoro cosa tua. Tengo aspettativa. I sormaneskin udini impegnati sono mutti a noi siamo. Allora. Ah, non dischiano. E te se posso compilare, e te buffa, sa. Una tassa a banda bene. Ah, bah. Ma non è che del voi, so. Eh. Non buffa. Eh, no, sa, sa verità, io sono astemmia. Ah, eh, non diventa ancora grossa cittadinanza. Eh, zadis, oh. In bidda sono pruzzirleris che è ommoso e tu non buffa. Eh, zadis, oh, tutto urgai, minano. Io sono eccezione, i conferma sa regola, non morgai. Esatto, esattamente. E noso ha rispettato l'eccezione, anzi si piace in tv. Ok, tu Sai, come ti racconto, buffa, sa, non buffa, sa, buffo deo. Tu, no, no, che In vita mia dove apro spago col zilleri, sì, ma devo una birra mi dà buffo. Sì. Oh, e poi buffa una sosatero, so, e mi imbriaco, eh, eh. In cui Succede, succede finza scusso. Ascoltami, ma tu sei scusso un barino o con, con Susonette? Eh? A casa Tanto, può arraseare o esso un su tumbarino, un susonette, cioè, a me capita, è una cosa spontanea. In voi tutti tenimmo un tumbarino po' persone, Ah. a su tumbarino gli diamo il suo numero. E tanto può arraseare. Su, su tu? Eh, ti nella sa verità, è bocca lui non deve tenere numero. Tocca da battiai ancora, insomma. Eh, sta vero, tenere ragione. Poi mo ti vado su Allora, su batti. Da lui. Salute. Adesso Trentino ha fatto il numero chiuso per il per il turismo. Sì. Vedi, Chissà una chissà una scelta intelligente. Noi siamo troppo aienti, siamo troppo aienti. Abbiamo troppe spese, se tu poni tutto insieme, se noi poniamo tutto insieme il settore nostro, è un settore che più che dà, pidda. Perché chi travaglia nel nostro settore, io sto parlando di, no, no di noi, Sì, sì, ma sto parlando di chi travaglia a livello di dipendente. Cosa, cosa cazzo guadagna? Cioè, niente che pigliamo 1000 euro e facci la realtà è nostra, del nostro settore è chissa, ma deve fare per forza li conti con questa cosa. Al, al manco, cioè, abbiamo di pensare, non è possibile. Noi se perdiamo ancora volendo perdere dipendenti che non abbiamo e non le possiamo perdere, non ne leviamo manco nulla. Ancora perdendo una persona quanto le dai? Quanto le puoi dare di stipendio? Certo, non è che Quanto le puoi? ricco. Le puoi dare 1200 euro? 1300. Pa fa. Ma fa stare tutta la di mare, la spiaggia a Capassolo tutta quanta la di. Chissà cos'è. Chissà, però lo propagandigliano, il turismo lo propagandigliano come che sia come che sia tutto, tutto oro. È oro paccare, per l'imprenditore, per certi imprenditori. Per certi. Per certi imprenditori, per certi gruppi importanti. Non di certo per... Se ti fai i conti canto ancora da noi, che travagliamo, che stiamo tutta la dalla mattina alle 8, alla sera alle 9. Se fai un conto di canto per l'ora, sei perdendo 5 euro l'ora. Considerando che se rischiende, deve becchi una chita di tempo malo e non fai un centesimo. Vabbè, ma voglio dire. E devo andare a lavorare. È un gioco a perdere lo travaglio, vedete. Aspetta un po'. Studia. Aspetta prima una vacanza, così assaggi Tanto, oh, babbo e mamma hanno sempre ballato in sul gruppo in sul gruppo folk. E il mio hanno sempre andato a tenore, ballato, suonato e costruito sos tumbarinos, pipiolos. In Gavoi è normale a respirare aghera gai de musica etnica, è una cosa e praticamente si vive de, in sa quotidianità, in sa occasioni bellas. Poi magari andiamo su a pranzo a che un amico e nos poniamo a suonare, a cantare, gai, a ballare. Bella dici. E quindi imparasa in domo? Assai neglia, è una cosa naturale. Poi andò andai in Casteddu in università, ho conosciuto Federica, io sono da Sarlauneddas. E tanto nos siamo usato via, abbiamo incominciato a suonare a Paris, ho conosciuto a Traspilocas, e li agradava da, a suonare, a cantare. E abbiamo usato un gruppo di eminas. È bello questo. E poi ho messo questa tradizione di suonare a raseare in Gavoi. Suonammo sugli strumenti di Gavoi, sono i tumbarino, il triangolo, su pipiolo, su tumborro. Io ho dentro sa fortuna una volta di andare a domo di Pier Gavino Sedda. E da badiare, da su comincio a sa fine, commente varia su tumborro. Sì, sì. Ah, proprio tutto su, tutto su procedimento. Bellissimo. Bello. Perché Gavino è parente mio. Susanna Lelano è stava. Ah, adesso. E dove torna? Pensavo su quattro brindisi a Gavoi pure, non riesci mai. Salute. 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 Thank you. Bint'annus fait a oi babbu s'est mortu. S'annu dopu si nd'est andau ajaju puru. E in cussu momentu che su tzilleri de Jacu, poita ajaju si tzerriat cumenti a mei, Jacu, e in cussu momentu ca dd'apu postu a su tzilleri su corru 'e sa furca, poita seu su corru 'e sa furca, no? E poita sempri de prus candu Candu m'agatu a faci una ca mi domandat unu binu, una birra, no biu prus genti, ma biu dimonius, mi parit de essi in s'inferru, dimonius o o genti che est pronta a atziai a patibulu, sa furca. Mi dispiaghet, Jacu. Ma frigadindi. Su passau est passau. E poi immoi già tengu atra cosa a cui pensai, atru ca is problemas de sa familia mia. Gasi est. S'istoria imparat ma no tenet istudentes. No apu cumprendiu ita as nau. Nudda, ca mi dispiaghet. No, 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 as nau, sa storia imparat e. No, apo nau nudda. Ti apo nau ca mi dispiaghet. No, a pustis, as nau. Ah, anda bene, anda bene, anda bene, anda bene. Tue ses propriu stranu, Jacu, a dd'ischis. Ah, deo, deo so stranu. Ma ti ses biu? Ca ti bistis sempri cumenti a cugurra.